13. stýrivaxta ákvörðun Seðlabankans er ætlað að kæla allt hagkerfið. Seðlabankastjóri vill að verkalýðshreyfingin sýni ábyrgð í komandi kjarasamningum. Formaður Starfsgreinasambandsins vísar ábyrgðinni aftur til bankans. Þingmenn stjórnarandstöðunnar kölluðu í dag eftir neyðarfundi á Alþingi vegna stöðunnar í efnahagsmálum. Vaxta hækkun Seðlabankans var sögð vera grimmilegt högg fyrir heimilin. Þýska lögreglan telur umhverfissamtökin síðustu kynslóðina sem mótmælt hafa afleiðingum loftslagsbreytinga afla fjár til glæpastarfsemi. Húsleit var gerð á 15 stöðum tengdu samtökunum í morgun. Almannavarnir leita nú skýringa á hvers vegna viðvörunarskilaboðum snjóflóðahættu bárust ekki í alla síma í Neskaupstað í lok mars. Af þessum sökum var gerð tilraun í bænum í dag. Leiðindaveður víða land hefur hvetjandi áhrif á ferðagleði Íslendinga og sala á utanlandsferðum hefur stóraukist. Mér langar mest bara að fara eitthvað út til útlanda þar sem sumar og sól. Komið sæl. 1,25% hækkun stýrivaxta Seðlabanka Íslands er ætlað að kæla hagkerfið eins og það leggur sig. Bankinn birti í dag svarta spá sem hann er staðráðan í að láta ekki rætast. Hækkunin þýðir að stýrivextir eru nú 8,75% og hafa ekki verið hærri í 13 ár. Hækkun var viðbúin, enda verðbólgan ól seg. Við erum að sjá gríðarlega mikil áhrif af síðustu kjarasamningum sem er að koma mjög hratt inn í hagkerfið, fólk er að eyða þeim peningum sem það fekk í umslæði greinlega og við viljum bara kæla kerfið, rauninni allt hagkerfið. En hvað er það sem þarf að kæla? Þar horfir Seðlabankastjóri ekki síst á vinnumarkaðinn, þar sem merkjum ofitnun eru hvað skýrust. Sem dæmi, þá er atvinnuleysi með minnsta móti, eða 2,3% samkvæmt tölum sem Hagstofan birti í dag, sem þýðir að það er skortur á starfsfólki. Og skortur á starfsfólki þýðir hærri launakostnaður sem mjög líklega skila sér beint út í verðlagið og þar að leiðandi í hærri verðbólgu. Þegar það er skortur á starfsfólki hafa fyrirtæki aðeins eina leið. Það er að sækja starfsfólkið út fyrir landsteinana. Í fyrra fluttu 10.500 fleiri erlendir ríkisborgarar til landsins en frá því. Sem er það mesta síðan talning hófst árið 1734. Öllu þessu fólki þarf að útvega húsnæði. Sem setur þrýsting á fasteigna og leiguverð, sem skila sér í hærri verðbólgu. Seðlabankinn spáði í febrúar 2,6% hagvexti, en nú, 3 mánuðum síðar, hefur hann uppfært spána upp í 4,8%. Að óbreyttu verður verðbólgan ekki komið nema niður í 8% í árslok, það leyti sem næstu kjarasamningar eiga að taka gildi. Það er ávísun á kjaradeilur sem Seðlabankastjóri vill fyrir alla muni forðast. Spáin sem að Seðlabanki birtir nú í dag er mjög svört. Gríðarlega mikil verðbólga sem er að koma fram samkvæmt henni og við nefndin, Seðlabankinn, við staðráðum því að láta þessa spá rætast ekki. Magnús, þessi ákvörðun Seðlabankans í morgun, hún hefur vakið mjög hörð viðbrögð. Já, eðlilega, enda er þessari ákvörðun ætlað að draga úr þrótti heimila og fyrirtækja. Og sem Seðlabankanum þykir vera orðin allt of mikill, samanber ummæli Ásgeirs hér áðan að það hafa allt of mikill komið upp úr umslögunum í síðustu launahækkunum. En þetta fólk mun finna fyrir þessu, fjórðungur heimilislána er á óvertryggðum breytilegum vöxtum og þau munu hækka strax í næstu viku sem og langstæstu hluti fyrirtækjalána. Margir eru í tímabundu skjóli með fasta vexti, einhver þeirra er að losna núna fljótlega og þau eru ekki í öfundsverri stöðu. Tala nú ekki ef Seðlabankinn fylgir eftir hótun sinni í morgun að það verði aftur hækkar vextir í ágúst. En Seðlabankastjóri beindi í morgun svjótun sínum í að verkalýðshreyfingunni. Jú, eins og svo ofta áður, en hann var kannski harðari tónn í morgun. Hann sagði einfaldlega að samningarnir sem tóku gildum síðustu áramót hafi verið ábyrgðarlausir og þeir ættu alltaf hluta til sök á því að verðbólgan væri ekki á niðurleið. Seðlabankinn er náttúrulega að reyna að skapa grundvöll fyrir kjaraviðrar í haust. En skilaboðin hans eru þau að það þýðir ekkert að vera að fara of mikið ef verðbólgan á að fara niður. En svona mér heyrist að verkalýðshreyfingin ætla að láta þessi skilaboð bara sem vindum eru þjóta. Já, það er alltaf þannig. Hvernig eigum við að mæta hóflugum kröfum þegar að Seðlabankinn hefur kannski aukið vaxtabyrði á 40 milljónir á húsnæðisláni
hvað var að segja, 220.000 krónur. Hvernig eigum við að mæta með hóflegar hérna launakröfur gagnvart slíku þegar að vöruverð hefur hækkað hér 10.000 á ári og bara öll gjöld, það er sama hvort þú ert að tala opinber gjöld frá ríkinu sem að hækkuði núna áramótin, sveitafélögunum og síðan á launafólk að sitja og koma með hóstilta launahækkanir. Hér fer bara ekki sama hljóð og mynd. En Magnús, hvernig hafa viðbrögð atvinnulífsins verið? Eðlilega ekki góð og flestar tölur í kauphöllinni dag voru rauðar. Framan af var vaxtahækkunum beint gegn fasteignamarkaðunum sem fór á mikið flug eftir COVID og það var æpandi skortur á húsnæði. Seðlabankinn tókst vel að vinna gegn því og koma þar á jafnvægi en nú óttast iðnaðurinn að þessi staða komi aftur upp eftir 2-3 ár. Við höfum verið í ákveðnu vítahring hérna á síðustu árum eða áratugu eða svo. Það voru ofáar íbúðu byggðar. Það gerir það verkum að sko, íbúðuverð hækkaði mjög skarpt. Það leiddi til verðbólgu og Seðlabankinn bregst við með hækkun vaxta. Það slær á eftirspurnina en vandinn er að það slær líka á framboðshliðina sem er óheppilegt. Og niðurstaðan af því verður sú að við verðum í ákveðnum vandræðum hérna eftir svona 2-3 ár ef að ekkert annað kemur til. Og eins og við var að búast, þá komið þessi mál til umræðu á Alþingi í dag. Jú, mikið rétt. Stjórnarandstaðan tók sterkt til orða, krafðist neyðarfunda og sagði nauðsynlegt að grípa strax til aðgera til handa þeim sem veika standa. Nú sjáum við vexti í tæpum 9%, 10% af verðbólgu og það þarf ekki fleiri fundi í þjóðhagsráði eða bíða eftir niðurstöðum húsnæðishóps til að átta sig á því það þarf að ráðast í aðgerðir sem taka gildi núna á næstu vikum. Ég get svo sannarlega tekið undir það að það ríkir ákveðið neyðarástand í efnahagsmálum þjóðarinnar. Hagstjórnin hér í landi er í molum. Það er fullt af fólki sem er að taka á sig alveg svakalegt högg, fyrirtæki líka. Þetta er að hafa gríðalega áhrifin í framtíðina, við erum að búa til nýja húsnæðisbólu og lítið er verið að gera af háttvirtri ríkisstjórn. Það er beðum svona, í rauninni bara neyðar fund hérna til þess að ræða þessi mál í því formi þar sem að ráðherrar þurfa að koma og svara. Það þarf aðgerðir. Það þarf aðgerðir núna. Það þarf að gera eitthvað til þess að hjálpa heimilum sem eru bókstaflega komin á vonarvöl. Þetta var bara svona grimmilegt högg, enn eitt höggið í 13. skipti sem kom frá Seðlabanka Íslands í morgun. Ef við heyrum þarna mörgum finnst ríkisstjórnin ekki vera að standa sig í stykkinu, en er Seðlabankinn einn í þessu stríði ef við getum kallað svo? Það er góð spurning og við spurðum mann sem hefur sitið beggja vegna borðsins, sem efnahags- og viðskiptaráðherra og núverandi formann Seðlabanka Íslands. Seðlabankastjóri hefur í vaxtahækkunarferlinu í baráttunum við verðbólguna kallað eftir aðkomu fleiri, vinnumarkaðarins og ekki síst stjórnvalda. Seðlabankinn hafi verið svolítið einn í baráttunni. Gylfi Magnússon, hagfræðiprófessor og formaður bankar á Seðlabankans, segir bankan ekki einan. Nei, það eru nú einhverju fleiri sem að leggjast á árarnar en það er spurning hvort þeir róa allir nákvæmlega í takt, það getur hver haft sína skoðun á því. Stjórnvöld kynntu í fjármálaáætlun aðgerðir sem vopni baráttunum við verðbólguna, en ýmsir hafa gagnrýnt þær og ekki talið að nóg sé að gert. Gylfi segir að meðal aðgerða stjórnvalda í almennir hagstjórn í baráttunum verðbólgu séu aðhaldsaðgerðir eins og skattahækkanir og að fresta framkvæmdum. En síðan er hvað að gera fyrir fasteignamarkaðin er svona sjálfstæðspurning og kannski erfitt að gera hvort ekki einu því að aðgerði til þess að til dæmis auka fjárfestingar í íbúðarhúsnæði, þær eru auðvitað örvandi og kannski hjálpa ekkert sérstaklega í baráttunum við verðbólguna. En í verðbólgu baráttunni, hafa stjórnvöld lagst nógu vel áratna með Seðlabankanum? Ég ætla bara að segja pass við því. Bæjarstjóri Reykjanesbæjar segir miður að kjara til að BSRB við sveitarfélögin skuli vera komin í harðan hnút. Þar sem áhrifin séu hvað mest sé ástandið mjög slæmt. Félagar í BSRB á Suðurnesjum blésu til samstöðufundar í morgun. Það var margt um manninn á bókasafninu á fyrstu hæð Ráðhús Reykjanesbæjar í morgunsári. Þar var krafist sömu launa fyrir sömu störf. Það er mjög óeðlilegt að vinna við hliðina manneski sem er með 140 krónum hærri laun á skrundvelli heldur en maður af því að það er ekki sami eins eða það er ekki komið móts við okkur. Bæjarstjórinn segir að honum finnist kröfur BSRB allrar skoðunar virði en samningsumboð sé á hendi samninganefndar. Áhrifa aðgerðana gæti víða. Og þetta lamar náttúrulega einhverju leiti
almenna starfsemi í fyrirtæki líka þegar foreldrar þurfa að vera heima og slíkt. Þannig að þetta hefur mikil áhrif og mjög vont. Í nágrannasveitarfélaginu Hafnarfirði var Karl Rúnar Þórsson í óðaönn í morgun að skipuleggja verkfallsvörslu í Raunvallaskóla. Æja, þetta klárir í skipulagi. Já, það er fleira að koma. Já, það er gott. Já. Draðalega fylgjast með þetta fara allt sem að vel fram og hér í þessum skóla hefur allt bara tekist mjög vel og hérna allt farið samkvæmt áætlun. Nemendur taka ástandinu með ró. Eru allir dagar bara eins og þeir voru? Nei, þetta er frekar skemmtilegt. Núna, víst að sé stutt í skóli. Það eru ekki langar frímínútur núna. Það skrítið á mig var skemmtilega þegar var ekki verkfall. Skólastjóri Raunvallaskóla segir mikið rask fylgja verkfallinu. Og þessi tilfelli þá eru það nemendur og foreldrar og heimilin sem kannski finna mest fyrir þessu. Kennararnir hérna svo sem bara mæti vinnu og standa sína vakt. En þetta er mikið rask fyrir nemendur og foreldrar. Hjúkrunarfræðingur sem er ákærður fyrir manndráp á geðdeild Landspítalans harðneitaði sök við skýrslutöku í héraðsdómi í morgun. Aðalmeðferð hófst í dag yfir Steinu Árnadóttur sem er sökuð að hafa fyrir tæpum tveimur árum þunga næringardrykk ofan í konu sem var sjúklingur á geðdeild. Hún sagði þvert á móti hafi staðið í konunni og hún hefði reynt að bjarga lífi hennar en samstarfskonur hennar hefði yfirgefið herbergið á ögurstundu. Hún sagði málið hafi fengið mikið á sig, hún væri öryrki og óvinnufær og hugsaði atvikið á hverjum degi. Aðalmeðferðin heldur áfram á morgun. Og þá til Brussel, þar sem utanríkisráðherrar Íslands, Noregs og Liechtenstein sátu á ráðherrafundum Evrópska efnahagssvæðið með fulltrúum Evrópusambandsins. Björn Malmquist er í Brussel. Já, Björn, það hefur ýmislegt gengið á hvað þennan samning varðar að undanförnum til dæmis deilur við Evrópusambandið þessar losunarheimildir í flugi. Já, bar þetta á góma á fundinum og hvaða áhrif hefur þetta haft á stöðu þessa samnings? Svona fundir eru haldnir tvisvar á ári og það er ekki mikið verið að tala svona einstök mál sem að koma upp í samskiptum EES og sérst Evrópusambandsins. Heldur meira svona verið að líta vítt og breytt yfir samningin hvernig rekstur hans gengur. Þórdís Kolbrún utanríkisráðherra sem var á fundinum í dag, hún myndist vissulega á þetta mál og reyndar lýsti yfir ánægju með þá lausn sem að var kynnt í síðustu viku og árendar eftir að afgreiða endanlega. En mér heyrist á öllum að svona þetta einstakamál komi ekki til með að hafa neinn langtíma áhrif á stöðu þessa samning sem hefur jú verið að virka ágætlega í hvað síðustu 30 ári eða svo. Að það vekur athygli Björn og það er engin sameiginleg yfirlýsing gefin út eftir þennan fund. Hvers vegna er það? Nei, og það er í þriðja árið í röð sem að það gerist. Það gefur nú svona almenn varlega orðuð kurteislega yfirlýsingum að allir séu mjög ánægðir með samninginn og vilji veg hans sem mestan. Ég rétti þetta mitt við Þórdísi eftir fundin í dag. Já, út frá svona framkvæmd samningsins og almennt samskiptum milli Evrópusambandsins og EES-ríkjana, að þá er það ekki vandamál. En auðvitað er það pólitísks eðlis að Evrópusambandið þeim megin tekst þeim ekki að ná samstöðum það að komast að sameiginlegu yfirlýsingu með okkur. Það er nú fyrst og síðast svona pólitískt eðlis en hefur ekki áhrif á framkvæmd samningsins og hefur í raun ekki áhrif á okkar samskipti við Evrópusambandið í gegnum EES-samninginn. Sem er vissulega rétt hjá Þórdísi, en þetta hefur hins vegar áhrif á uppbyggingarsjóðin sem er svona framlag EES-ríkjana til efnahagslegrar uppbyggingar í 15 ríkjum í Evrópusambandinu sem að standa kannski hallar í fæti heldur en önnur ríki í sambandinu. Þar á meðal er Ungverjaland og þar hefur síðustu árin ekki náðst samkomulag við stjórnvöld framlög úr sjóðunum til frjálsra félagasamtaka í landinu og það er í rauninni ástæðan fyrir því að ESB getur ekki staðið að sameiginlegri yfirlýsingu eftir fundið eins og þennan sem var haldin hér í Brussel í dag. En Björn, hefur þetta einhverjar víðtækar afleiðingar? Jú, það má segja það, því að samhliða viðræðum uppbyggingarsjóðum, það hefur líka verið að semja tollaaðgang fyrir sjávarafurðu til dæmis inn í sínst Evrópusambandið frá ríkjum EES. Hvað var það
sjávarafurðir frá Noregi og Íslandi sem er alltaf sem að skipti mestu máli fyrir okkur. Þær viðræður hafa verið í gangi undanfarna mánuði og reyndar undanfarna misseri og hafa gengið mjög hægt og að því að mér sagt einmitt vegna andstöðu Ungverja út af þessari deilu með sérst uppbyggingarsjóðin. Þetta eru hins vegar mjög mikilvægir hagsmunir fyrir Noregi og Ísland sjálfsögðu að mestu og þau vilja bæði betri tollaðgang fyrir sína sjávarafurðir inn á innri markaðin í Evrópusambandinu. Ég ræddi þetta einmitt í dag við Anniku Huitfeldt, hún utanríkisráðherra Noregs og stýrði þessum fundi hér í Brussel í dag. Det är viktigt för Norge att EU-avtalen och EU-medlen ska bidra till demokratisk utveckling i de samarbeten som får tillgång till dessa medlen. Civilsamfund, goda lösningar så att vi får oavhängiga domstolar och så har vi offensiva intressen när det gäller export av norsk fisk, islandsk fisk till det europeiska marknaden. Det är ett viktigt marked för oss och vi önskar bättre marknadsadgång. Og hér erum við með glæ nýja frétt. Bandaríska söngkonan Tina Turner látin 83 ára að aldri. Talsmaður Turner sendi frá sér yfirlýsingu nú á 7. tímanum þar sem kom fram að drottning rocksins hefði látist eftir langvarandi veikindi á heimili sínu í Sviss fyrr í dag. Turner seldi yfir 100 miljón plötur á ferlinum og eitt sölu hæsti tónlistarmaður sögunar. Hún hlaut fjölda verðlauna fyrir verk sín og var fyrsta konan og fyrsti svarti listamaðurinn til að prýða forsíðu Rolling Stones tímaritsins. Það verður nánar fjallað Turner í fréttum okkar klukkan 10. Þýska lögreglan gerði í morgun húsleit á 15 stöðum tengdum umhverfisverndarsamtökum og lagði hald á skjöl og bankareikninga. Lögreglan telur samtökin sem hafa mótmælt harðlega aðgerðaleysi gegn loftslagsbreytingum að bli fjár til glæpastarfsemi. Samtökin Letzte Generation eða síðasta kynslóðin hafa það að yfirlýstu markmiði að vekja athygli á afleiðingum loftslagsbreytinga. Til þess hafa þau meðal annars helt svartri málningu yfir minnismerki þýsku stjórnarskrána og málað einkaflugvél á flugvellinum í Berlín appelsínugula. En oftast hafa þau lokað götum við litla hrifningu bílstjóra. Stundum hafa mótmælendur jafnvel límt sig við göturnar. Í morgun gerði lögreglan húsleit á 15 stöðum í 6 héruðum í Þýskalandi sem tengjast þessum samtökum. Lögreglan segir leitin að tengjast fjársöfnun samtakanna á netinu til starfseminar sem hefur skilað 1,4 miljónum evra. Nach den bisherigen Erkenntnissen ist der weit überwiegende Teil dieser 1,4 Millionen in andere Straftaten geflossen letztlich zur Finanzierung. Þá eru tveir sakborningataldir hafa reynt að skemma olíuleiðslu til Bæjaralands. Samtökin og lögreglan líta þessar aðgerðir ólíkum augum. Sie machen uns Angst, aber wir dürfen nicht in dieser Angst verharren. Die Bundesregierung fährt uns gerade sehenden Auges in eine Klimahölle. Sie drückt sogar aufs Gaspedal. Man darf nicht um eines bestimmten Zwecks willen nun das Recht in die eigene Hand nehmen, Tausende von Bürgerinnen und Bürgern jeden Morgen in Geiselhaft nehmen auf dem Weg zur Arbeit. Wenn das Schule machen würde in Deutschland, dann könnte der Rechtsstaat einpacken. Almannavarnir stóðu fyrir prófin í dag til að kanna af hverju skilaboð bárust ekki til allra í Neskaupstað þegar hættu ástand myndaðist vegna snjóflóða. Lögreglustjórinn segir mikilvægt að finna brotalamir í kerfinu. Guðrún Smáradóttir kennari í Neskaupstað er ein þeirra sem ekki fékk SMS skilaboð hættu ástand eftir að snjóflóð féll á hús í bænum fyrir bráðum 2 mánuðum. Allir áttu að fá boð hættuna, en Guðrún fékk upplýsingar ástandið eftir krókaleiðum. Systir mín hringdi mig, hún býr á Selfossi. Hún bara las það á netinu örgla. Þannig að hún hringir í mig og þannig komist við að því að hver staðan í rauninni bænum okkar var orðin. Fjöldi húsa var rýmdur og fleiri skilaboð voru send þennan dag. Sum skiluðu sér, en önnur ekki. Ég fekk miklu færri SMS í gegnum allt ferlið heldur maðurinn minn. Þannig að þetta var gloppútt. Í dag stóðu almannavarnir fyrir tilraun til að finna þessar gloppur. Guðrún býður eftir að klukkan verði 1 og hvort pröfu skila boð almannavarna skili sér. Við leggjum síman okkar hlið við hlið. Og bæði fengum við skilaboðin, en á lögreglustöðinni eru æðstu yfir menn lögreglunar á Austurlandi sem er enn að bíða eftir boðunum. Kom gagnrýni bæði eftir ofanflóðin á Seyðisfirði og hér í Neskaupstað
og um hvernig SMS-um voru að berast og þessa gagnrýni var ákveðið að vinna frekar með. Þeir sem voru í Neskaupstað á milli klukkan 1 og halv 2 í dag og fengu ekki skilaboð frá lögreglu eru beðnir að fara inn á tengil og heimasíðu Fjarðabyggðar og tilkynna það. Slíkt mikilvægt til að finna brotalamirnar. Og við erum að vona að við lærum eitthvað að þessu sem við getum nýtt til þess að þróa þetta kerfi frekar. Leiðindaveður víða land hefur haft áhrif á ferðahegðun landsmanna sem sést á aukinni eftirspurn eftir sólarlandaferðum. Fólk sem fréttastofa heitti á förnum vegi í dag er flest langþreytt á vorhitinu. Og meira veður. Nú eru í gildi gular viðvaranir landið norðvestanvert. Það var ekkit sérlega sumarlegt að litast í gær og snemma í morgun þegar hagljél dundi á þökum víða landið. Hvar sumar? Það kannski ekki augljóst að það sé að koma sumar. Veðrið hefur ekki beinlínis unnið með seðlabankastjóra að því markmið að draga úr flæði fólks úr landi en hann tók tíðar tásumundir frá teni sem dæmi aukna einkaneyslu sem keyru upp verðbólguna. Samkvæmt upplýsingum frá ferðaskrifstofum hefur veðrið áhrif á ferðahegðun landans sem sést á aukinni sölu og sólarlandaferðum. Mér langar mest bara að fara eitthvað út til útlanda þar sem sumar og sól. Ætlar að gera það? Nei, ég hef gefn á því. Þó mér döðu langi. Hvernig líst þér á þetta vorveður? Kallt og hvasst. Eruð þið komið með einhver sumarplön? Vinna, skella sér til Svíþjóðar. Það allan að 2 vikur á góðu veðri. Svo bara sér maður til hvernig það verður þegar maður kemur heim. Já, ég að fætti teni, fá þetta basic, sko. Heldur þú ferðist innanlands eða? Já, það planið. Þangu til í haust, þá ætla ég í sóluna. Ég ætla bara að halda mig hér á gamla góðu Íslandi og láta mig hafa það. Búin að köpa mig pollagalla og stígvél. Bara klári þetta. Bara bomsurnar. Hvernig líst ykkur á veðrið? Ekki mjög vel. Ef að veðrið verður svona ömulegt áfram, ætlið þið þá að fara eitthvað til útlanda eða? Til Danmerkar. Þið eruð á leiðin til útlanda eða hvað? Nei. Þið viljið bara fara? Já. Ætlar að fara með þið til útlanda? Ég veit ekki, nei, ekki sumar sko. Við verðum bara að þola þetta. Ertu bjartsýnn á að sumar verið gott? Ég held að það verið mjög gott. Ætlar að ferðast eitthvað innanlands eða ætlar að fara til útlanda? Fer til útlanda í haust. Treystir ekki meira á veðrun í Íslandi eða það? Nei, ég búin að fá nóg að því. Við ætlum að gá til veðurs núna og við getum sennilega ekki lofað ykkur neitt betra veðri en það verður áframhalda á vestanáttinni á morgun en þó mun blása minni krafti sem eru jú góðar fréttir. Það má reikna með skúraveðri bæði vestan og norðaustanlands en suðaustanlands verður himinninn lengst af bjartur. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur hann fer yfir veðurhorfur næstu daga að loknum fréttum og íþróttum við vonum bara að færa okkur betri fréttir heldur en síðustu daga. En stærsta herskip heims í bandaríska Gerald R. Ford sigldi inn Oslofjörð í Noregi í morgun. Skipið er alls 333 metrar að lengd eða eins og 3 fótboltavellir og 76 metra hátt. Þetta er fyrsta ferð skipsins eftir að það var smíðað í Oslo er fyrsta höfnin sem skipið heimsækir. Það leggst þó ekki alveg að bryggjum en 4500 manns eru í áhöfn skipsins og getur það borið 90 flugvélar og þyrlur. Skipið verður í firðinum í 4 daga. De kommer til å legge seg til anker ut for Oslo, og så vil også de som ombord få en sjanse til å gå i land og se Oslo også. Så det rett og slett et havnebesøk til Oslo, før de skal trene mer med norske styrker ut for norske kysten. Det jo Norges trygghet det her. Det var veldig glad for at de kommer til våres farvatten for å øve og trene i land med oss, sånn at vi kan samvirke godt hvis det skulle bli behov for det i en alvorlig situasjon. Og Baldin, hva ætlir det å bjøde på i Kastlos i kvartins? Já, við verðum mestmagnis í Úkraínu og skoðum meðalannars verkefni þar sem stóðtækja framleiðendin Össur þjálfar meðalannars stóðtækja fræðinga sem aðstóða bæði almenning og hermenn sem hafa mist útlimi í stríðinu. Við ræðum líka við borgarstjóra Lviv sem segir að rússar muni aldrei taka borgina og borgarstjóra Reykjavíkur segir okkur líka frá samstarfi borgana. Svo förum við á flakkum útskriftarhátíð Listaháskóla Íslands þar sem kennir ýmissa grasa. Takk fyrir það, Baldvin Þór, en nú ætla Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson að segja okkur hvað verður íþróttum kvöldsins. Það dregur fljótlega til tíðinda í leit HSI að næsta landsliðsþjálfara Karla landsliðsins. Snorri Steinn Guðjónsson verður næsti landsliðsþjálfari með Arnór Atlason sem aðstoðarþjálfara. Miami Heat gat í gærkvöld tryggt sér sæti í úrslitunum NBA meistaratitilinn í körfubolta. Og fyrirverandi atvinnumenn í fótbolta gagnrýna harðlega kynþáttaníð á fótboltavöllum. Nokkrar fótboltabullar á Spáni hafa verið færðar til yfirheyrslu. Íþróttir hér eftir fréttir.
Og það var helst í þessum fréttatíma að 13. stýrivaxtahækkun Seðlabankans ætlað að kæla allt hagkerfið. Seðlabankastjóri vill að verkalýðshreyfingin sýni ábyrgð í komandi kjarasamningum. Þingmenn stjórnarandstöðunnar kölluðu í dag eftir neyðarfundi á Alþingi vegna stöðunnar í efnahagsmálum. Þýska lögreglan telur umhverfissamtök síðustu kynslóðina sem mótmælt hafa afleiðingum loftslagsbreytinga afla fjár til glæpastarfsemi. Almannavarnir leita nú skýringa á hvers vegna viðvörunarskilaboðum snjóflóðahættu bárust ekki í alla síma í Neskaupstað í lok mars. Þessum fréttatíma að ljúka og þá koma íþróttum veðri og svo Kastljósi. Það næst fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. Við segjum þetta gott að sinni, verðið sæl. Á rúf í kvöld. Eyðibýli, önnur þáttaröð þar sem fjalla um eyðibýli og sögu þeirra. Biðin eftir þér eru finnskir heimildaþættir þar sem fylgst með konum á meðgöngu.